solve d square plus a square y is equal to tan dx using the method of variation of parameters. Okay. Solution: given differential equation d square plus a square into y is equal to tan dx. Let it be equation number 1, where f of d is equal to d square plus a square. Now auxiliary equation f of d is equal to 0. That implies d square plus a square is equal to 0. That implies d square is equal to minus a square. So d is equal to plus or minus ik. Roots are complex conjugate here. Then the complementary function of differential equation 1 is given by yc is equal to e power, here roots are d is equal to 0 plus or minus ia. So complementary function yc is equal to e power 0x into c1 cos ax plus c2 sin ax. So that implies yc is equal to e power 0x is 1. So that c1 cos ax plus c2 sin ax. This is the complementary function we have. So ఇక్కడ మనం ఏమనుకున్నాం వర్కింగ్ రూల్లో yc is equal to c1u plus c2b అనుకున్నాం కదా. కాబట్టి ఇక్కడ u is equal to cos ax, v is equal to sin ax. Okay. Now we have to calculate u v1 minus v u1. That is equal to u v1 అంటే u dv by dx minus v u1 అంటే du by dx. So that is equal to u means cos ax d by dx of v అంటే sin ax minus v sin ax du by dx అంటే u means cos ax. దీన్ని సింప్లిఫై చేస్తే cos ax sin ax డిఫరెన్షియేషన్ a cos ax minus sin ax cos ax differentiation minus a sin ax. Okay, that is equal to a ఉంది ఇక్కడ కూడా a ఉంది. ఆ a కామన్ తీసుకోవచ్చు. ఇక్కడ cos square ax మైనస్ మైనస్ ప్లస్ అవుతుంది, sin square ax. that is equal to మనకు తెలుసు cos square theta plus sin square theta is equal to 1 అనేది అంటే ట్రిగనామెట్రిక్ ఐడెంటిటీ. సో దాని ప్రకారం cos square ax plus sin square ax is 1. సో a into 1 that is equal to a. అంటే uv1 is equal to vu1 is equal to small a వచ్చింది అన్నమాట. ఓకే. Now the particular integral yt is equal to మనకు yc అంటే ఏమొచ్చింది c1 cos ax plus c2 sin ax కదా. c1 ప్లేస్ లో క్యాపిటల్ ఏ రాస్తాం, c2 ప్లేస్ లో క్యాపిటల్ బి రాస్తాం. కాబట్టి a cos ax plus b sin ax. సో పర్టికులర్ ఇంటిగ్రల్ yp is equal to a into cos ax plus b into sin ax. అంటే పర్టికులర్ ఇంటిగ్రల్ yp అనేది ఈ ఫార్మాట్ లో ఉంటుంది. ఇక్కడ మనం క్యాపిటల్ ఏ క్యాపిటల్ బి కనుక్కోవాలి. ఇప్పుడు మనకు ఇచ్చిన ప్రాబ్లం ఏంటి? నౌ గివెన్ d is d square plus a square y is equal to tan ax.
that implies d square y plus a square y is equal to tan ax. That implies d square y is d square y by dx square plus ఇక్కడ dy by dx లేదు కాబట్టి 0 into dy by dx plus a square into y is equal to tan ax. చూడండి ఇక్కడ it is in the standard form of second order linear differential equation. d square y by dx square plus p into dy by dx plus q into y is equal to tan x. Q into y is equal to capital R. So that where p is equal to 0, q is equal to a square, capital R is equal to tan x. Okay. So మనం ఇక్కడ ఉన్నటువంటి ప్రాబ్లమ్ స్టాండర్డ్ ఫామ్ లోకి తీసుకొని క్యాపిటల్ P, క్యాపిటల్ Q, క్యాపిటల్ R రాసాం. Now we have to calculate capital A, capital B. Now capital A is given by the formula minus integral minus VR divided by uv1 minus vu1. That is equal to integral minus v. V is equal to మనకి ఏమొచ్చింది sin ax. Capital R is tan ax divided by uv1 minus vu1 is small a. Okay, that is equal to ఇక్కడ మైనస్ ఉంది ఇక్కడ a ఉంది -1/a కామన్ తీస్తాం ఇంటెగ్రల్ sin ax tan ax అంటే sin ax by cos ax into dx. Okay, that is equal to -1/a integral sin ax అంటే sin square ax divided by cos ax that into dx. So that is equal to -1/a integral sin square ax ని రాసుకోవచ్చు 1 minus cos square ax divided by cos ax అని రాస్తాం into dx. మనకు తెలుసు కదా sin square theta plus cos square theta is equal to 1 అని కాబట్టి sin square theta is equal to 1 minus cos square theta. So that is equal to -1/a integral split చేద్దాం 1 by cos a x minus cos square ax by cos ax. Cos square ax by cos ax to dx. That is equal to -1/a integral of 1 by cos ax is secant ax minus ఇక్కడ cos ax క్యాన్సిల్ అయితే cos ax ఉంటుంది cos ax dx. That is equal to -1/a secant ax की integration log of secant ax plus tan ax divided by a minus integral of cos ax is minus sin ax by a. So minus sin ax by a. So that is equal to ఇక్కడ 1/a కామన్ తీస్తే -1/a స్క్వేర్ అవుతుంది log of secant ax plus tan ax minus plus sin square sin ax. Okay, sin ax. This is capital A. Okay, this is capital A. Now we have to calculate capital B. Now capital B is given by the formula integral u r divided by uv1 minus vu1 into dx. So that is equal to integral u1 having cos ax. Okay, r is equal to tan ax by uv1 minus vu1 is small a into dx. So that is equal to 1/a integral cos ax tan ax అంటే sin ax by cos ax అని రాస్తాము. Okay, dx. So that is equal to 1/a cos cancel integral sin ax dx. What is the integration of sin ax?
that is equal to 1 by a. Integration of sin ax is minus cos ax by a. Minus. That is equal to minus 1 by a square cos ax. Okay. So a value, b value వచ్చినాయి. Now particular integral yp is equal to మనకి ఏముంది a into cos ax plus b into sin ax. a వాల్యూని ఇక్కడ సబ్స్టిట్యూట్ చేస్తాం, b వాల్యూని ఇక్కడ సబ్స్టిట్యూట్ చేస్తాం. సో దట్ ఈస్ ఈక్వల్ టు a is given by this one minus 1 by a square log of secant ax plus tan ax minus sin ax into cos ax plus b is equal to minus 1 by a square into cos ax. So minus 1 by a square into cos ax into sin ax. So that is equal to minus 1 by a square, split chestam, minus 1 by a square log of secant ax plus tan ax into cos ax. So minus plus అవుతుంది 1 by a square sin ax into cos ax. ఇక్కడ minus 1 by a square cos ax into sin ax. Okay, ఇక్కడ plus 1 by a square sin ax minus 1 by a square cos ax will get cancelled. So that is equal to remaining ఏముంటుంది minus 1 by a square log of secant ax plus tan ax into cos ax. This is what we have yp, particular integral. Therefore, general solution of given differential equation given DE1 is given by y is equal to yc plus yp. That is equal to yc అంటే c1 cos ax plus c2 sin ax plus yp. Yp అంటే so minus 1 by a square log of secant ax plus tan ax into cos ax. This is the general solution of given differential equation by the method of variation of parameters.